Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipud iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MTRRMO on Air. Okay na imbag altaw kada kayo aming kagayam kakabsat. Di man naman iti panagkitungtong tayo ag pagtutungtungan tayo manin may panggap iti programa iti Sagada MDRRMO on air. Iti pagtungtungan tayo tatakot may panggap iti panagsagana niya dagiti indigenous people iti panahon iti summer. Sa nga mangliklik iti forest fire ken mangsalaknib iti aglawlaw. Okay. Iti umuna nga maibagatay ko dagiti indigenous people ket adaan iti nauneg panakikaawat wenno iti kinapateg iti panagsalaknib iti mayan natup iti aglawlaw niya. Iti panawon ti summer nang ronano napudot ken agbalin, napudot ken agbalin anapagkad iti panagbara wenno ti kinapudot iti wenno panagbara iti kayo nga iti forest fire iso nga naiparangarang dagiti traditional wagas panagsagana. Umuna dito gagayam ken kakabsat ket daytoy aramiden da iti naurnos ken kontrolado panagpuor tapno pukaw dagiti natayag ruot ken bulong mabalin pagapuan iti dakkel nga apoy. Iti maysa nga nainsigodan nga aramiden dagiti tattao wenno dagiti katutubo iti inainsigodan nga aramiden da tapno maiwasan dagitoy banbanag dagitoy puor wenno panagpuor ket adda dagyay nabayag nga nokas ta idi awan unay iti kaykayo iti lugar particular ditoy Sagada ket awan unay iti kaykayo idi ti adda ket dagitoy kunada nga aas wenno runo wenno dagyay forest trees ngem dagitoy sa magmamano palaeng ket dagiti us-usarenda para iti aramiden da iti balay da idi ti balbalay idi ka talaga nga kugon ya nga maggapu iti bantay dagiti runo ket maggapong matlang dagiti iti igid iti iti ili wenno iti lugar da mismo. Isu nga napateg launay kada isuda dagiti kugon, runo, ken dagiti dadto mga kaykayo iti usarenda iti balbalay ta kagayam. Isu nga isu nga dagiti lalaka isu damet lang ti mangkitkita di tagagayam nga no kas suportaran dagiti tapnohan nga mapuoran. Idi awadda iti kunada metlaang firing line dangay nga sursuruten da tanu apan da agkayo dagita adda dagiti pagnaan nga mapan iti bantay nagduduma dagita nga pagnaan niya. So nga no mapandaag kayo no kitaan da nga adda dagiti nagaatidog kasalagiti runo kasalagiti nagaatidog nga rurot iti pagnaan isudamot lang iti
kanayon amang daldalos dita nga mangkakat kadagita runo nga naatid wenno dagiti ruruot nga nakasira iti pagnan. Isu nga kanayon an nalinis iti pagnaanta. Isu nga rod iti nga rod ket awan ti gasol, awan dagita datu mapay ket ti talaga nga usarin ti tataw iti nga panagluto iti kanen dati aming usarin daket kayo ang maggapu iti bantay apo. Dagiti datu mapay no kas ano met nga imo ken panang monitor da dagiti panag mapandaag kayuan wenno mapanda ka dagiti umada wenno dagiti kaingin da iti asideg iti ili. So damot laang ti mangkit-kita ditaya. No kasmet kasmet dagiti kayo no apandag kayo no kitaan da ket adda dagay kayo nga medyo nagadu iti sangana medyo bawasan da dagijay. Tapno no kas pagarigan man adda iti puor haan na nga gawaten ami ket isu ti makagapon nga katayan iti maysa kayo ya. Iti dadumapay iti ano kas ano nga ti apoy ket maliklikan na daytoy tapno maliklikan iti apoy iti panag puor kas pagarigan no mapanda iti umada aya ket ti panag umada ngamin idi ket haan nga talaga nga summer. Agrugi ti panag umada iti December apanda adalusan iti umaanda ngem dagiti panag umada idi ket haan nga talaga nga naglawa nga bantay. Kitaan dalaeng DJ mabalin nga kaya da ya. Diso ti umanda ngem dagay kaya da nga trabahuwen. Isu nga do agumada ag-start da iti bulan ti Disyembre apan dalang katen dagijay mabalin nga putuden usarin da pa iti imada nga agkat kadagita ruruot sadanto basta ibati ijay. Ta nga December iti bulan nga December ket adalata iti todo ijay ya. So marunot dagijay. Intunod dumanon iti bulan ti Pebrero agrugida manen nga agweeding di aglugam ken agkatendagye manen nagsasanga manen nga kayong tinagbatda ya. Sadanto ikabil iti tenga iti uma wenno urnungan da iti diso ngem handa nga ikabkabil iti igid wenno ti slope iti nag-umanda tapno haan no kas pagarigan agpuor da ket haan nga inayon dijay bantay kagayam. So sakbay nga ituloy tayo apo dayto ituloy ag may sapay man nga kansyon kagayam ken kakabsat na. Kabinggitan ili ay kaduntugan, isna diyak pa'y nadakdakan. Magayudong isna dedan diyak katayan, magpengay ilisipan ketuan. Nalaway kadaspan umaan, Ustem taku tadi mapuknangan, tamu umali siluman adika susukan, anan atya buhay mataingan. Usdungam kudyusay na marswa, nan ilimi ay naimuntanyusa.
Kasay man ilis man dakot man sa mga magpanlay ng Diyos sama. Kalita ko ay madiwas ay dengan, adit ako man lalasuyan. Dinayulog ay Biblia mo sa ibasbasa, ulatod magdadan ay dengan ka. Umalaya madipos diagaw, mahisap siya mapis di bagay, gumabaya mamudan na buasin naman, ng kalindyo sa di mamaga. Gusto nga ang Diyos ay wadadaya, nandili ni ay nay montanyosa. Kasay man ilis man dakod man sa mga magpanlay ng Diyos sama. Mga magpanlay ng Diyos sama. Okay. Kasla dyan, tuloy tayo ti discussion tayo tatapanggap iti nukas ano iti tatuma pa'y nukas ano nga pa ng control ti panagpo or kagayam. Kasla dyan nabagak tatay nukas ano iti panag-control da ket DJ nga ro DJ adamot laang DJ firing line da iti lalo no umasidagan iti summer day takot talaga nga kasadya ko ng panagkakayo dagiti lalakay kati singkapato damit laang nga no mapantayo iti bantay masapol nga linisan tayo ti pagnaan tanukas paggarigan ada iti mailawan nga puor ket kayat tayong apan bantayan iti lumusutan iti apoy no ada tayo iti dati pagnaan nga apantay nga daldalusan tayo nga kanayon. Iti lalo no di nga mapapanday iti bantay nga rod kat di dyan matlang ti kasadangag monitor monitoron damat lang no kas ano ang no ada iti poor kat lalo no makita da nga ano dagiti nagangon nga root wino kay kayo iti bantay iso dayta nga ibabagada nga kitaan tayo taawan iti pupuor iti bantay tamo tayo ko mga iwanan dagiti aglawlaw tayo nang nangruna tayo iso ti napatag dagiti adda iti aglawlaw tayo para kadat para iti balbalay tayo ken para iti salaknib wenno wang salaknib kada tayo ken iti pagapuan iti danom ngayon naman tayo. Iti may katalo diti kot dito na tibker alintag iti komunidad aya iti saan apa nang parangay iti apoy iti kabakiran iti panawan ti kaldo. Iso nga singkabagada dagiti lalakay kadagiti taidi ngamin ada iti experiences da nga dagiti kaya no mamisan ti idi ket tabako ngamin wenno dagiyay masapa nga mapan agkayo wenno mapan aguma wenno dagiti pay idi ngamin ket ti magapuan ti asin amuyo ket magapu iti kandun ya tadagita ti singka istoryan ti lalakay idi nga adati mailawan da no dijay
tabako ngay, day tabako, tay pinaldis, idi ko na dangamin dyan tabako, tawan ti sigarilyo pa lang, idi tabako nga talaga nga lunlunan da, nga iso iti, ah, iso ti sigarilyo da. At mamati dagiti tattao, idi nga, iti asok ken apoy, iti tabako, ket makaited safety kanyada, tamamati da kadagiti bad spirits iti pagnaan. Iso nga singkabagadan no iti tabakom masapul nga ideket mo nga usto idi jay bato wenno ijay daga tapno kitaam nga awan ti agbegbegang lalo no chimpon iti summer. Taday ta iti may nga cause nga makaited iti puor gagayam. Kasi dyan bagaktatay siya, itatamat kat di pa na problema kat si girl yun niya. Awin niya man nga mang patawad iti apoy, nga parehas tapos lang siya tabako. At damot dagiti na ibinga dagiti doma, iti pa nagsalsalot sa tayo matlaing. May sapay kano gayam daytoy butilya, no adda iti nabutak iti bantay. Tapos naira na daytoy katano jay butak na nga may nga party na kat nakatakder. Kat no summer dayta, nagpigsa ti init, jay lins no kas ano nga jay no jay may batugan di jay nakatakder nga lins nga magapu iti init iti hit na diyay iso iti mangpo or iti ruot lalalo no jay nabatugan na ket permi nagango. Iso nga iparit damot lang idi dagiti butilya, dagiti sigarilyo, ken no mapanda iti bantay, linisan da dagay aramidan da iti pag-aniduan da nga apoy, ya. Lalo no siyempre no da kay iti bantay ket no kahit nung agluto ijay masapol nga kitaan da gaburan da iti dagatap no hanga makakos iti puor wenno hanga makapuor iti bantay kagayam. Iti dadumapay iti nukas ano iti panag-control iti panaglimit iti dagiti kunak tatay jay iba imbagak tatay nga di panagkaingin niya dagi panag-uma. Kasi nabagak tatay nga masapol idi nga mingkat jay talaga nga kayam niya. Iso nga no agpuor da handa nga apan agpupuor iti igid ikabilda ijay tenga ken linisan da nga usto takitaan da nga awan iti pagnan iti apoy ta lalalo no naangin tapnohan nga gawaten di jay igid wenno jay slope iti pagumbangan da tapno haan nga ngumamit nga kunan ti igurot wenno haan nga gawaten dagi jay ruot iti ikit nga haampay nga nagkat aya ken bantayan da nga talaga handa nga basta-basta nga panpanawan bantayan da engga na matay di ay apoy ken insigurado da nga haan nga makaited iti puor. May sapay ditoy adda ngamin iti paglintegan iti ili nga once nga nakapuor ka iso nga singkabagada nga no agpuor ka bantayan tapnohan nga agwara hanga may waras tano once nga nakapuor ka ta inala na iti lalalo no iti alaan na iti nalawa nga bantay lalo no inala na deta jay kung kunada nga inabot na deta jay kung kunada nga secret area iti community hanga basta-basta deta iso nga manipod idi haan nga nakasurat ngem iti linteg dagiti lalakay once na puuran di ay wenno pinuuram tinalawa nga bantay nga pagalalaan da iti maiyarami iti balay ken iti kapuuran dagiti kayo nga nga adda iti pagapuan ti danum ti maysa nga multada dita idi nga nainsigudan engga natatakot masusurot iti adda mga lugar ket maysa nga ugu anya jay ugu aya
ugo kunada ngam di ugo nga kunada kat sapay idikat di baboy idikat native nya manunga tawon nga taraknam santo dumakkel kandi di ugo nga kunada di naganak iti 5 abises nga na agpangatukot agahamay di nga tinataraken mo iti 5 nga taon sakanto na danaramon mo kat pinuuram ti benta syempre masayangan ka. Isu nga dagiti tao idi talaga nga disciplinarian da. Nga talaga nga no ada iti aramiden da magapagapon iti pangkabyagan da talaga masapul bantayan da iti aglawlaw gagayem ken dagiti anyaman nga aktibidades nga aramiden da. So sapay man nga ituloy tayo dito apo dito discussion tayo may panggap dito ay may sapay man nga kansyon gagayem kayo kakabsat ta. Umalintigan napig sa adaluyon agturong iti talon umay kayo at tumulong pasan na akani na kayo nga umini tapno saan mabisin ng runa dagiti ubing uubing. Warwarang pa'y ti balay, iyalis ichay bantay, tapno saan kay amal mas ipidanong kag napagkas. Paspasang kakailyan, awan matan ibilungan, kapilitan nga datayo di mangipan, ichay nga to. Saan kayo nga umatayo magkatanti kaldero kaman ulas ken badbado paspasan nga isa ko itanong ni apong ko nagaburang ti batbato nasakit tinakam ko nung awan ti mabalin ko umayong ti ganun napig sa adanloyon at turong ipitalan umay kayo at tumulong Okay, ituloy tayo pa mandag iti pa'y sumagmamano pala ang ket iti dumapay dito no kasano iti panagkaykaysa iti komunidad no panggap iti panagayuan iti kung kunata yung panawon iti panagayuan ka iti aglawlaw iti panawon iti summer winno kaldo nga kunada. Ket ti maysa dito ket iti panag sasaudag iti lalakay iti komunidad adda iti respeto dagiti manipod ubing wenno agtutubo ken uray dagiti agsaksakot nga kunada ken amin nga adda iti uneg iti ili. Isu ngano iti maysa nga aramiden dagiti natataengan idi no amodan nga summeren adda nga kunada idi nga barangay crier so ipukkaw da i-schedule da ket ipukkaw da iti rabi iti panaglinis kadagi dyan bagak tatay nga pagpagnaan nga isuti pinaka fire line da po. So ipukaw da dagita ket bawat iti may nga balay ket rumwar nga apan makidalos iti pagnaan.
tamo da nga iso day tangarod jay fireline damit laang ngaya kagayam. Itimat ikastan dagiti babae no ada no handa nga apan maki logam wenno makidalos dagiti matlaang lalaki ti mang ito di nga sino ti dagiti agbati dagiti tatduma tapno apan abgornong iti kanen ti tattao nga apan aglinis iti pagnaan iti nga iti aglawlaw tayo. So iti tattao iti kat agtitinulong damat no panggap iti makan ya. Iso dati agluto tano samangpet dagiti napandagdalos adda iti kananda gagayam. Iso nga idikat maririspito ti aglawlaw gaputa iti makita iti panag-ayuwan dagiti tattao iti hanga kasla tatata itatakot na idumduman anya nga adati ko na kunadang Republic Act bla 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 iti DNR kaskada na isabali matanan itata panawan nga. Anyway, kasta iti ikakasta dagiti tattao iti agtitinulong da iti pagsayatan iti komunidad no maipanggep iti aglawlaw ken iti amin panangayuwan. So iso pa lang data iti maibingay tayo tatagagayam kan kakabsata kitaan tayo mat iti sumarunon tumanon into no sumaruno a Domingo no anya iti kasilpo na dito pinagtungtungan tayo kagayam. Sa iyong mga kapaligiran kay tumina ng hangin pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masamang pagtulad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo pumanaw man sa iwang hangin, sa langit natin matitikman. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air.